Kawéntenan wisatawan saking India ring pungkuran puniki kajantenang sayan akéh. Parindikan puniki patut kapidabdabin becik malarapan antuk ngwéntenang penerbangan langsung ke India. Saking data BPS Provinsi Bali ring periode Januari-November warsa 2017, kajantenang wénten 243 diri langkung turis India sané rauh ka Bali. Wisatawan India wénten ring undagan kaping kalih sesampuné Cina miwah Australia. Kawéntenan turis India puniki patut kapidabdabin becik sajeroning nincapang pangrauh wisatawan ka Bali, sakadi antuk ngwéntenang penerbangan langsung saking Bali ngruruh kota ring India. Nyantenang selah ageng punika, maskapai penerbangan kaaptiang makarya rute Denpasar India. Sakadi maskapai penerbangan Garuda Indonesia sané sampun ngwéntenang rute Denpasar Mumbai India. Kita lihat kan tentunya India merupakan salah satu negara dengan tingkat pertumbuhan turis yang datang ke Bali ini yang paling tinggi. Ya, ini mudah-mudahan dengan pelaksanaan rute baru tersebut itu juga menjadi, apa ya, pembuka jalan untuk pengembangan kita tentunya ke rute-rute lainnya di Mumbai, karena memang di India maksud saya. Karena Mumbai Denpasar ini yang pertama, mudah-mudahan nanti ada rute-rute ke kota-kota yang lain di India, karena kita lihat memang India merupakan negara dengan tingkat pertumbuhan wisatawan yang datang ke Bali yang paling tinggi saat ini. Bali sané mangkin pinaka genah wisata sané akéh karuruh wisatawan India. Sangkaning budaya wiadin agama sané nénten akéh pabinayanipun dados panaut manah majeng wisatawan India.